Gbe. Eli ke bie ɖegbe nɔviwo. Tɔgbuiwo, mamawo, nyaselawo kple nukpɔlawo, meva mia dome egbe. Ŋkɔnye nye Aƒetɔ Godwin Kɔku Hamenu. Habɔbɔ sia kpɔ miele le teƒe sia gbe le ŋkeke kɔkɔe sia dzi la, enye Elikem Bɔbɔbɔ Group tso Madina Social Welfare le Accra. Eƒe yame Street Bɔbɔbɔ Carnival egbɔna dzi le Ho eye Elikem habɔbɔ hã gbɔna teƒe ma akɔdada ƒe nyae. Míakɔ míaƒe akɔdada ƒe kaƒomɔ na mi be miato ada akɔ na Elikem Bɔbɔbɔ tso Medina anyigba dzi le Ege nutoa me. Míaƒe code yi ke avote na mí ƒoe ɖe koe nye star 920 star 922 hash number 13 eye nye Elikem ƒe code number 13 magaɖo kpe dzi ake star 920 star 922 hash and then the code for the group is number 13. All of you come to hold 27 September this year 2025. We are all going to hold for Street Bobobo Carnival. Thank you very much.